chang khat chang ni hi vang ana ja lou diu ahi jeh a chu. Kan nel thei kit nom ahi. Gol thah gol vah chu hihen lang hile, itiham a kipa ta jong. Ai, vang thina hi vang. Thi tong kasei na. Pasal mong mong. Boina khat ahung um ahile. Ahi e ti da tan kan um hong thi he ti jong le. Ati lou le iti ti dan. Ka gam ka nam ka hu lou ahile. Ati kit din ka kap pum a te i da han jong tam jing ke ka tha ti ti jing. Insunga pasal chang khat na hin. Nang le na boi ahile insung hi boi jeng te hin na che thei lou de ti jong le chun ti tho tho ki jeng ji ahi. Chan gei a ama hin gam le nam hi ana ngailu na hin. Insung gentheina sanga gam akhohsah a, nam chunga akhohsah a, aponat jeh a hichan gei a hin tu ahin. Ama bon athalhah nung, athalhom nung sang hi vang a hichan gei a pan ala a gam le nam a dinga athi ngap tan ahile. Athalhah lai tengin na ponat lou ham kati nom e. Kigel hitin, athah lai teng, khangdong hoi lai teng hon, pan hah la na hin la di lungneo lou di he ting kan seidoh nom ahi e. Houlim thei hih jongleng, tuni nikho a mi hijat nei hung kikhoppi uva. Ka kah nikho a nei hung kahpi uva, nei hung lhamon un. Pathen in ajat jat in phatthei na boh hen lang, malsomna pe tahen ti chu chomcha kahung houlim na tante.